Yeah, man. Welcome to the Freedom Show. From wherever you are all over the world, and we hope you're going to enjoy this. Yeah, lero tugambe muziki katubako benga tuli far away from the land. With me is my brother Nubian Lee. Yeah, my brother Aziz Azion. Yes, blessed love. It's always good to do music with you, bro. Panange, we are doing this as a freedom show, but we don't like to, seem so formal twina kusiba matayo kogera ku bitufu no naffe ba muziki tsobola okudeno nga tukuba muziki gwaffe nga tugonyumirwa kyokka nga twogera ku nsonga enkulu entuufu. We hope you all enjoy the show. We hope nobody gets offended because all we bring to you is love. Now this song is called Ebibuzo Bingi naye Answer Ntono. Sound the vibe. Newe nyimba lwa kunonya kamere naye nga bino byenyimba si bya masanyu bulira omulumi obunkolokota ku mutima konze kansibeero nzije mbyatule naye nsi nekyuse nnyo bannange Mukama alabika ng'eyatwetama abaana baffe betuzadde balabye okuzikira ensi eno ejjudde ababbi n'abafuzi baffe banditulaze ekkubo mulimu gwe baliko omukulu kwako k'abaanansi bannamadiini Katonda be yali yeesiga babira mu linnya lya Katonda what a mess but this way up in the community buli kimu kya bbeeyi kuba kuteberete n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono what a mess but this we have been a COVID-19 buli kimu kya bbeeyi kuba kuteberete n'abalwadde bwe bajja bwe bamala ne babulawo wulira nga wakende n'oyitirako mu kibuga abakola ennyo bafuna katono ate mu bulumi abakola ekitono be bafuna ekinene bwai nange kyeneebuuza munnange bakimbimbika kati be bawasa abawala bato abavubuka abato ne bawasa abakadde ne weebuuza ensonyi zadawe ennaku zino nange kyeneebuuza munnange olwanyisa obulwadde n'olwanyisa emmundu nange gye neebuuza munnange emmere gye basonda ate tugirabako eno nange gye neebuuza munnange abantu beeyo mwafunye ku kyokulya nange gye neebuuza munnange what a mess but this we have in a community buli kimu kya bbeeyi kuva ku kibiriti n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono zenyimba lwa kunonya kamere naye nga bino byenyimba si bya masanyu obulumi bunkolokota mutima gwange konzeka nesooleyo mbyatule naye nsi nekyuse nnyo bannange n'abasoma abatagana nga batasoma ensi nekyuse nnyo bannange abalina lupiya nabo tuzibasanga ensi nekyuse nnyo bannange ensi nekyuse nnyo bannange Wow. Beautiful vibes. Yeah, welcome to the cruise katugenda kusanga bachali bafeyo ku One Love Beach tugenda kusinkana na mikwano jaffe naye music is an art not a science. You see science yo yabagamba 1 + 1 = 2 from music tusobola no gamba 1 + 1 = 10. Yeah, we can make music anyway. It's a good vibe, but still we talk about freedom
talk about what we must do as a country. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Emwana Bobi wine going back to politics." Nengaba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they're made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira ti bino bibakwatako tebikwata ku bantu balala kubanga aba batufuga bibasalawo naffe bitu affectinga fundamentally bi affectinga abaana bo balidde ki bi affectinga oba bagenze kusomero bate bagenzeeyo kati saawa zino tuli mu lockdown tosobola kunnyonnyola muntu relationship eri wakati wa COVID-19 ne curfew na yes kasita obudde buziba batandika bakuba ku bimigo nate nga twandibaddemu naffe ne tucontributinga ku bintu ebisalibwawo ku bukuffe tikati otaddewo curfew lwaki twagala tubayimbiremu kana kayimba bakayita situka tutambule nawe joli situka tutambule dance the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen, kumenyese naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu eyo gye mpitira bayongobedde bye basuubira nga byawukana ku bye balaba ate abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye baloopa baabwe negye wandibadde oloopera kibeera kizibu okufunayo obwenkanya kugamba tosigala wansi ensi bwe kusuula situkawo mangu tutambule mu nsi teri kyangu lugendo luwanvu situka tugende mu maaso situka tutambule embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende topowa tutambule luwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi imuka tutambule embeera emalamu amaanyi temupowa tugende topowa tutambule lugendo luwanvu. So when the going gets tough, the tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kungi boyi n'essuubi libadde lingi nga tusuubira nti oba embere nakyuka mu wakiri ze kati kyenzudde enkyukakyuka gyoyo yamunange eri mu mikono gyo mwennyini kubanga oyo gw'olina omwessuubi amazima naye alirinamu gwesebo kale gwe buli bw'onokwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo gwe buli bw'onogwa n'olaga nti okwama amaanyi balabira ku gwe abalala obugobe bw'oyitamu naffe bwe tuyitamu naye tulemerako bbaka lwe tunaamalako omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamu gwe buli bw'ogwa kuba kuyimuka ngale yimuka embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende topowa tutambule oluwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi yimuka tutambule embeera emalamu amaanyi temupowa tugende topowa tutambule lugendo luwanvu. Ladies and gentlemen, Joseph Sachs.
nkupangiza muganda wange kugamba situkirawo tulina omulimu omunene gwa kununula Uganda eri esimisa abalindawo bwoba tosobola kudduka wakiri ng'otambula bwoba tosobola kutambula wakiri ng'oyabula bwoba tosobola kwavula wakiri nga weewalula naye kyonna kyekiri sigala ng'omuvinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo bw'oba toli mu mativo sanokangule ku voisiyo sigala ku kosiyo naye manya rights zo tolema kolerera Uganda gwezimba ggwanga lyo wadde nga bosiwo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba ggwanga lyo wadde nga bosiwo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba lino ggwanga lyo wadde nga bosiwo teyali wa choice yo gwezanya patio ggwanga lyo wadde nga bosiwo teyali wa choice yo zanya patio lino ggwanga lyo. Omanyi mwana Bob Marley yagamba omuziki ne bwe gukuba gutya tuyinza wulira bulumi. So it's a beautiful thing. We celebrate music on Lake Narubale, our beautiful lake. Named it Victoria. This is Lake Narubale. We are in a generation that is bringing back what belongs to us. First of all, our freedom, our identity, and in fact, let me take this opportunity, Nubian, to advocate for the restoration of the original names of our natural futures. Imagine such a beautiful lake, the biggest freshwater body in the world. It is ours because it belongs to our grandfathers. We are born here, and then you name it Victoria. No, sir. This is Lake Narubale. And the same should happen to the roads. There's no way we should continue using names, Makinon Drive, Makshon Falls. That is Kabalega Falls. And there was even a dare to rename it. Anyway, that's a conversation for another day. We should just be proud that we have a beautiful country, Uganda. Tunensi eyakabi wano osule kijanjalo no gende bibyo no komawe myezi ebiri maso no jawe chokulya nolya. So it's beautiful. However, he who is given so much is expected to him, or I mean from him or her. Katonda tuenensi akabi nyonyo Uganda na ate sometimes ofune chakabi ne chifoka blessing oba curse. It is our responsibility to make sure Uganda is a blessing to us. Like we always say, we twogera kumine ebintu twogera kunze oba ku Nubiani oba ku Jose oba ku Azizi. No, everybody, all of us, not just the artists. As long as you are Ugandan, it is your responsibility. So when we send this message, we send it to Uganda. We call out on Uganda. Nubiani mwana soko beko choba gamba wano ba people. Sakala baroze ndi nzemba amba gamba binozeka. Alali. Anti-proud Ugandans. Yes, Truly sir. proud of Uganda. Yeah, This is our country. Teri wakawalala. Naye kimu kyenjagala okutegeeza bannayuganda tulina okumanya nti politics are governing buli part of your life. Nti yes, politics is in your livelihood. Day to day life. Nti sukali gwogula politics yasalawo. Transport gosasula mu taxi politics yasalawo. Rent gosasula landlord wo politics yasalawo. So fena bannayuganda okwagala eggwanga lyaffe tulina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lyaffe ne tuteekawo abakulembeze abalumirirwa eggwanga lyabwe, abakulembeze abaagala eggwanga lyabwe. Mukirabye mweno time ya corona, singa ddala abantu abatukulembera baali balumirirwa Munnayuganda, kirungi kati mukiraye nti politics yasalawo buli kimu. Tuli waka kubanga abakulembeze be twalonda bwe batyo bwe basazeewo. So abo be mulonze be basalirawo ffe kati tulina okwebereramu nga tuteekayo abo abantu abasobola otubeereramu abalumirira Uganda. So bannayuganda tuzuukuke tutandika okunyiiga omuntu kasa akola ebikyamu abeere accountable to us kubanga ba leaders balina kubeera ba servant baffe. So leader yenayina avaayo n'agamba nti is not serving you, eyo sign twandibadde twasituka dda ne tugamba okay okoze ekyokola kati twagala abo abajja okuwuliriza ffe abajja okusavinga abantu bannayuganda. So bannayuganda twebereremu tuzuukuke tunyiige, tulina okuyiga okunyiiga obulungi bwaffe, humbleness yaffe, kindness yaffe, bano abakulembeze gye batwalanga weakness yaffe. Buli we balaba nga tuli easy nga bayisa buli kimu kye baagala nga bayisa
nga babba buli kimu kye baagala kubanga ffe tubeera ize tusirika tetwagala buvuyo naye ke kaseera tulabire ku bantu abalala tusituke nga bannayuganda tudemandinge for better kubanga Uganda is an endowed country esobola otulabirira kitegeera etulabirira nga bannayuganda tetwetaaga genda mu nsi za bweru buli kimu ekiri wano singa abakulembeze baali bafaayo okulaba nti no bakolerera munnayuganda kulaba nga abeera ku top. It's not about individuals, it's about Uganda. It's about all of us. Kati nobya nfe tusobola okweyagalira kwene ennyanja batunulira naye bwe bagahaabwe tunakwata Bobi Wine nobya ne baleke bakole ebintu bye baveewo ennyanja mwana abavubi bajano ne babakuba amasasi abantu ba bulijjo and yet tulina ginyumirwa ffenna tolina kubeera Bobi Wine ginyumirwa waliwo olinga jajjamu ekigulira amagala eddiba. So let's love Uganda. Kana kayimba bakayita Uganda. Dance the vibe. UG my mama land. Wake up. UG my fatherland. Wake up. Well, it was 9th of October 1962 when our nation was born, beautiful and endowed with the promise of democracy, with unity in diversity, different tribes, different religions, but coming together to form a nation that will make life better for the future generations. Well, indeed, we are that generation. We are the grandchildren of the independence generation, and oh yes, we are the grandparents of the future generations. So we must come together to find solutions. Since our leaders don't care about the next generation, all they care about is the next general election, which they also want to rig. We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Bobi makuche tuli ochiraba we tuli, si we tuli na okuba Uganda. Katibo manga weba sensa balero sisimuka tuligambe chate kwanga twachira bati chichiche mwakola eyali omutoluli abusenge emyaka giyise kati yefe emiti emito kubaola benga twejuna we muti omuto oyibubola benga wejuna saba wenjigire mu bikolwa byolaba nawe ebinyula ensi
ndaba olemena kuba walayise eddembe lyo terigulwa bunusu njagala okimanye mutima betutaye pepe basinga okutya We are the youngest population in the world. We stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. Woo! Atenga vyaddala. Yes, man. If we come together, we can change the course of history. We can change our destiny. We can change the way people look at us. Once upon a time, we used to laugh at people who came from Zaire, which was known as Zaire then, Congo, under Mobutu. We would laugh at them and say, man, I cannot imagine somebody ruling over me. In fact, misruling over me for 20 years. What? No way. Ngatugamba mu Uganda tekisoboka. Well, it has been 35 years, yo. 34 years and counting. Plus. It's coming to 35 years. And the same dictator is ruling over you, is ruling over me. Okay? So it is important that you wake up. It is important that we wake up and say the necessary. Ensonga yokka lwaki golola tasobola kusanga gwe nyama yalwo nakuba eŋŋoomi is kubanga amanyi nti waliwo answer, waliwo ekijja omukwata naye. Otherwise twandibadde nga abamaanyi be balya. Kati tulina okugjawo ekyo nti omuntu alina emmundu asobola okukuba omuntu embooko zonna zayagala. Tiwa LDU bamuwadde emmundu asobola okukola kyonna kyayagala. Tibali abakwata emmundu balina no abo abakwata emmundu ffe tulina bafuga. Ffe abasasula omusolo alina kukuuma gwe ng'era mumulaba ne muloopayo mwe bakasitoma okitegeera kye ŋŋamba. Yensi gye twagala baganda bange. Yensi gye tulina okubeeramu. Tetulina kubeeramu nsi nga tuli shy, nga tetuli confident. So enjoy this show, but you know, this is going to be more of a conversation as we sail. This is a freedom show. But we talked about these things and we sing about them to make sure those who don't listen to the talk, at least they can listen to the music. What kind of Uganda do we want to build? We want a Uganda that makes all of us equal. Zenawe nga tuli equal under the law. When we do something good, we are rewarded. Nga tukulabira ku kyokola, sigwe oli mwana wani, sigwe oli mwana wani. No. In a Uganda where somebody is defined by the content of their character, not their tribe, not their family, not who they know in revenue. You know, we want a Uganda where you'll go to revenue and see a national character, not only people that look like each other. You know, we want a Uganda where you look at the police and the army and all, you know, government institutions where people don't look like each other. Because even here on the boat, I'm a Muganda, he's a Monobi, Oli Mugisu, Oli Musoga. I mean, that is Uganda. That was the deal in 1962. This nation should give equal opportunity. Banadiope, Nibonabona, Nebegata. But now, man, there shouldn't be that rampant tribalism like we see. Banji tebagala chogerako naye mwana ze jabyogerako. Kubanga nze ye style yange yakubabulira mullo. Kubikuba mutochi. No bikuba mutochi. Rasta said something, man. Sakala mbere nga nze njogera ze. Yeah, man. Ngaye mulinde omukulembeze wa Gambia. Tuyigo okulaba nga ensi yaffe ebeera ng'ensi ezo endala ze twegomba okubeeramu.
ku byobugagga bye tulina mu nsi eno twandibadde nga tuli ku level nti abantu abava mu nsi endala bandibadde bava mu nsi endala ne bajja ne bakuba ebyeyo wano nga ffe tuli balangira tuli bakabaka balangira kubanga we come from the pearl of Africa. Wano buli kimu ekitandikira ti byonna byonna we should be living as kings and queens mu Uganda. Tuleke kubeera ba slaves. Naye currently batufuula ba slave tuli okusavinga just ka group kamu ak'abantu ab'omukwano n'abafamily ab'oluganda nti bo baasalawo okufuula Uganda faamu yaabwe. Tulina okuvamu eyo mu mbeera twebereremo. Ate okiraba Rasta. Yeah, man. People see and understand what we're talking about. True. And they want a better Uganda and they know they can get it. But they are scared. Okay? They want to go to heaven, but they don't want to die. They want to become physically fit, but they don't want the pain of the gym. So if you want to get what you've never gotten, you must do what you've never done. Okay? You must break your fear. Nze kyali ono wamuyitanga byekwaso omwana gwe nalabirangako yalinga wakabi nnyo yagambanga people want to go to heaven but they don't die. Ngati yasoma nnyo nga abeera ewaffe mu kyalo naye ngali very intelligent era manyi nti waliyo babyekwaso all over there. Muyigirize abaana ba ghetto. You never know you're inspiring the next leader. So dance that tune, Rasta. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. Stand for the truth, you stand alone. Ewaffe gye nakulira mu kyalo wabangayo omusajja yalinanga sente nkumu. Byekwaso yali wakabi mukanoni nga lwalabikako bayita wamu n'effiye naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapo wa musite nga n'oluusi baffire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mu geto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwe nkulame nga byekwaso n'olumu ze namusalako ne mwebuuziza nayo kikola otya byekwaso yangamba bw'oli kulobere nga nze sente zolifuna zireme kufuula muntu mulala. Oberanga mwesimbu ebikyamu bigaane bituufu by'oba osomesanga abalala. I know the truth will be a lonely road. Olemerangako n'olwaniranga amazima buli lw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu. Never expect nobody to defend you. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo kugaggawala naye tebaagala kutuuyana. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo enkyukakyuka naye tebaagala kusibalo. But if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala eby'omugagga twagala naye tewali kisobola kugula gwanga. Bikyamu bikolebwa bulina kutubiraba naye okubyogera kubeera nga kumira mwoyo. Ze kyenava nsalawo mbyeteeseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kugogola malo baluziika ndwezimbire byenjagala okusomesa abaana kambesomeseze. Ze kinnume engoye tuzijjanga China nga tuli mapamba tuzala ne ba designer. Singa twali twazimba oil refiner tetwandivunamidde embeera z'aba foreigner.
wabula oli buli wakufula beka ajane mu makako nakukolera mateeka twagala nnyo kugenda mu ggulu naye tetwagala kufa twagala nnyo kugagawala naye tetwagala kutuuyana twagala nnyo enkyukakyuka naye tetwagala kusibalo If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Last verse. Kati nze nva waggulu ngamba gamba nti Uganda ebisinga byavunda gwe bwoba nekyokkirirrizaamu kiyimirirangako bw'omu nga bw'oli gwe era bw'otankuula ng'olutalo nga weesize mukwano gwo mba nkusaasidde ebo abatujubisa ate ne batulabisa kale osaana obeegendereze kati amazima ga mutima gwo gulwa ggwanga lyo omutima gwo na mwana wo era nze taata yangamba labirira famire y'omukyala n'abaana bo manyi nti banja bakuwagira but if you stand for the truth you better be ready to stand alone if you stand for the truth you better be ready to stand alone stand for the truth you better be ready to stand alone if you stand for the truth you better be ready to stand alone blessed love. Well, it down, no love is in the air. If you have a lover, put your one in the air. Hang with it, hang with it. Hang with it, hang with it. Put it up. Okuvalulirwe nakulabako nakirabirawo nti olina kubeera wange nebyenzize ndaba nze gye muvuddeko kati nkikakasa nti nina kubeera nawe naye mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero okuva ku lulinga kugamba nyabo omutima gwange wamenyake sagala mutima gwange tuzanya tepo njagala omango njagala leero mbulire ate bw'obanga ompenna ntwalo nyanjule okukakasa kankukube embaga era bwe bambaga tugiteeke busabala obasibule embeeko balage yakaweta osambe gaoningolinga omuwendule kankwagaza effujjo gwe kiruma mpabire ne anemono bagisome mu mawulire walinga bampaana be bangi naye bwe mpaanayo mukwe mazima waŋŋondeza ensi kwagala nnyo n'okusinga gwe okiraba kakwankale bona kibalube omutima gwange kuwadde baby your love is 1 in a million omukwano gwo tegusingayo obuwongo naye mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero baby, yambalo nyume kutwale mubale
Valentine kubimbise kugulire akamuli chukano chana kusanye yo kwagala kukuba ne mobana nyingo zateka baby kakuita mami ngatenze kampita daddy mami daddy bulira bangulire ntume wakula na kabina yagala kugulire yo besto babima yagala kuzimbire nyumba ya kalina ai kutwale kokulya to kumarina walinga bapana bebanji nayenze kwempana y'omugbe mazima wangonde sensi kwamala nnyo n'okusinga gwe wondiraba kulira bulungi leero bino tobije bitukkiridde leero malayi kulira bulungi leero kulyanga obulamu obutandise leero Johnny baby, yambalo nyume kutwale mu Valentine. Yeah man, welcome to the Freedom Show. It's always a pleasure. Tsanyu senyo kubera namwe wena wherever you are watching from. Eri kuboti nga tukruzinga ebade jaribu now. Welcome to the real show. This very song kabaka itabalungi balumya tujakawereza chali wafe bamuitango basonko ani linya lyali ya kisiramu. We go atunyumiza story no na tujikola makaimba kakunyumire and all the broken hearted people. We are again to have a love affair. My memories will never die, 'cause my love for you will never end. Yeah man, each one of you can make a contribution to yourself. Dance a vibe. Kana kaimba bakaita osobola yakala kabanyumire mwena nadala babana bageto abenyoma okubanga bakuzala mu katanga obuzalibwa mu kyalo bino tandiko kwezala wa mwana ngoloza tosobola no way. Me is a ghetto youth too, but I'm right here. So now we carry this demo. This song is meant to me, so it is meant to inspire self-confidence. Almond, remember that everything you believe you can achieve, man, if you work hard enough with discipline. Aye, balabe banji mubona mu abatoba bamune bagwa mama nyine bachita na yerero kamba buse amazima bonemera ko munange omalako bekati twasalawo kulumba nalonga twesiga mukama katonda kuba ne Daudi yanyiga Goliath singa yesigwa mukama katonda wadinge mbera ekayo sobola kusaba togwa munsubi osobola manya mukama wali osobola sobola embera yonna wadinga entisa nyingi sobola mukama wali osobola kati togwa mu manyi osobola mu mbera yonna kula wa maso tunule kubawo zibirize ensi egenda songa za kwanga munje okumanya koke kuyamba abalala ebikunyiga bibinyiga tubikwase manyebyo bebelele ngira balemerako bebamalako enjogereyo yaffe kubanda wadengembera enjaye sobola kugaba togwa musubi saba manyi sobola embera yonna wadinga entisa nyingi sobola mukama wali sobola kati togwa mu manyi sobola mu mbera yena. Ladies and gentlemen, Davis, very talented young boy. I apologize for calling you a young boy, but your talent is too big for your size, man. Give me that vibe, Davis. Dance. Abonde bakulimba Sobola, abaoza tolumba sobola, katonda talimba sobola, manya ye independa sobola,
kati gwe abadalooza nti ebintu byabalonde kankubuuserero naawe abadde amanyi nti ebintu tebisoboka ekizampo yeffe kati no tebakutiisa tebakufiisa tebakujoganga naawe ebintu obiyinza babali mu buyinza tebakukanganga wadde nga bajja na byasi bajja nabo mufe tujja na Mukama Katonda tumanyi ne Dawudi yakuba Goliyasi nga yensize Mukama Katonda bajja nabo munatiyagasi fe tujja na Mukama Katonda olaba buleti pulufu omwana mwaluwa yakwata bugwasizinja. Blessed love. Yeah, man. Yeah, no biani. Yeah. Kasoke nyimbe kana kayimba nga tusomerako ba exibo nabona simo bubi in Chameleon his voice. Simo bubi. Yeah, man, greetings fellow artists, whoever you are, wherever you are, I bring you love and respect. Ladies and gentlemen, it's not only us, it's not only Bobi Wine and Nubian Lee, but it's an honor to perform alongside Aziz Azion, a very special talent in voice and instruments. Big pleasure to be performing near my brother Jaja Baker, Joseph Sachs. Abalanja kuba mbogera ko nga twengera maaso naye tusoke tuyimbeyo kana kayimba bakaita speciosa wancha wang. Dance of fire! Joseph Sachs yokozotya akokofu yesikemba demmanye naye kokafuye katukagendereko kubanga guno gwenkubye si gwe mulembe gwa luli guno gulimu olufacebook live balina ebiwala mwatwe bitira bitya nga kubigendako bubi obeera wakutya bulira anyumiza omuwala gwe nayagala yabeera nga kamocha mu community bamuyita sipensiyoza nataba naye nayagala sipenzini siribira bacalumo nanjabulira nenegayirira sipenga tabiwulira gakuma bibinko kamite olondaba ebyange byenabiwete mumwoyo nga nze nazikite yaŋŋamba don't worry just fast feeling sipensiyoza wancawa naye mubyaddala olenganga eyanyamba singa walite wanshawa satisobode funa mukaza na nzimba sipensiyoza wanchawa naye muka Katonda mugolonze wanyamba singa walite wanshawa satisobode funa mukaza na nzimba naddamu kumulaba nga eyali sibeto sobola kumutegera ekanyini teyetegera ewajajayibo mu kimumba seryeri wansi yenasembayo musanga mwana muwala yayiga n'okonya kabanga tuli ne batayi bange tuli muswaka tunywana byaffe tuteredde yekaziza zimbidde akudde nitebisebo olona yakalidde ondowooza ngalaba musana konze kundire katongo babikadde emusomera kuba ku bya jeme bwe yanjagalira nga tukyanga n'ekyaga bamumpisangako mu shoti pajero nembonabona ekigonga kalirapiyo nenkoga nga sikyalya wadde naŋŋamba don't worry just fast feeling sipensiyoza wanchawa alinganga yanyamba singa waliti sipensiyoza wanchawa naye muka Katonda mugulu nga wanyimba singa walite wanchawa satisobode funa kulya akoze atya ye mama
kati nalaba ekubo bali batuufa kugoba yakulaga ekubo bakulekawo obakulaba ng'okola luliba olunosisinkana asandira embaga manyati omuntu bwakujawo bokalidde wekaba ng'obadde kataala oba ozikidde akujawa n'olemerako oba wefudde na ppala okwagala okakomukwano biiko bya yala bakindaga luli mbiseera bya geto nebamba embeera mbabuuse baana basibo gwokabira ng'amaze okukyawa njagala okimanye oluusi gwabalina omukyawa kale no sirikato kaba munange tondiwale ejasipasivi yesipesiyoza yanjawa alenga gabe yanyewe dani manjikiwe kano kagwereza chali wange sepesiyoza wanchawa nayemo yakube mpola mpola. Yeah man, I want to dedicate this song. Keep the vibe going to Sadan Magic. I did Nyumia Mao, Muriaso, Dan Magic, and I can't take over Manyaga Bachali out. Nanga Mamana, Bachali Bank Bajakuruza. Ovachi. But now don't look at me as an MP. Look at me as an artist. Because Kuanga Paper artist, we make a satire out of everything. That's what makes Chris Ogon funny. That's what makes Fire funny. That's what pushes the very noble message far and wide. What would you say? So kadimwe bachali banga bali eyo. Mumanya mazima. Yeah. For example, I know have memories. Atwimira one togere ekituufu. Fena ne bachali bange bonna bonna betwali mu Fire Base Army. Neba artist banange bonna bonna neba kuba ebiseera ebimu bo bamanyi okubatemera ne bankyawa okujjako omuziki gwereke gugende maaso now I'm an artist and this is art to art. So ekituufu kye kiba kituufu. The truth is the truth. You might buy it, you might beat it, you might kick it, you might lock it in a jail, you might pay people to speak otherwise, but at the end of the day, there it is, the truth. So, I want to dedicate this to the friends I lost because I stuck on the truth. Bachali bange mwanchawa na yenze chirabanga namwe abanyamba singa malite mwanchawa sandi bade freestyle. Bachali bange mwanchawa ubanga baba temera ne mumbuka singa malite mwanchawa sandi tegede ndi namwe muli balaisi. Bachali bange mwanchawa olwokugenda ku mazima ne mumbuka singa malite mwambwaka andi besize mu byakabi ne muntunda ne fulufiga wanchawa naye muga katonda mukulunga wanyamba singa walinga tonchaye andi kwesize mu byakabi ne mumbuka ne basi kati wanchawa chali wange amazima nawe nontunda singa walinga tonchaye andi kwesize mu byakabi nonchi waliyo abalala bangi nnyo. I want to keep the friendship, and you guys know that at the end of the day, I love you and you love me, but because money and confidence. But you can have a harder breaking point. As a generation, man, we must not lose each other to greed. Okay? Naera, nidamo kubalaba. Ndidamo kubalaba nga eyali Bobi tosobola kumutegera nekanyini nga ndidamo kubalaba nga eyali Bobi tosobola kumutegera nekanyini teyetegera nga judde bicepe yafuuka na pulezidenti ng'eyali Kaguta wamwe twamuwangula alina eri mu kyalo nga bano Nine bachali bange ba ede mutwe tuli wali tuterede nga tuli ne batai bange ba director devi nga tuterede nga tuli ne bakao bange banubiani entebe nga tuterede tuli ne batai bange badani majiki entebe nga lituvimba
Sipenzi yoza wanchawa olinganga eyanimba ate no mwana watu sijasiba miziki bibanchawa. Muhozi was my friend, Kaihura was my friend, Rukutana was my friend, even Museveni was my friend. Nene banchawo olw'okwogera mazima. Kaihura wanchawa naye nga wakola bubi kuba nali kyaliwo. Ne Muhozi wanchawa naye gwenze nkirabanga eyanyamba. Singa walinga puro. That's a fire. Yeah, like I said in the beginning, please don't take offense. I'm an artist and we turn everything into fun. It takes maturity not to take offense of art and a little bit of comedy. That's a fire. Yeah, like I said in the beginning, please don't take offense. I'm an artist and we turn everything into fun. It takes maturity not to take offense of art and a little bit of comedy. Welcome to this show, ladies and gentlemen. We are here at One Love Beach in Busabala. Yeah, and this particular place is called Radio Corner. Mugenzi moze radio yasiga ke yo paint kuma injago yagalanga nnyo wano ekinewunyisa nti ba legend balina ebintu bibafaananya. In Uganda we've had two legends abalina outstanding voices. That was the late Paulo Kafero and the late Moze Radio. Naye kati luli ku quarantine show I gave respect to Moze Radio, and now that we are blessed and honored to be in his presence, I want to respect the great late Paulo Jobo Kafero. I've not commented about the goings on, but I hold him in very high regard. Kana kaimba kubira ko mwana Azizi ku ndongo ya Kafera tujijaminge mu just. Ladies and gentlemen, whoever meet Azizi Azion. Woo! Representing for Paul Kafero. Kino chene amanga kalombolombo kange echo kujamba imbiringi binyuma. Ni mwana wa wano ero mubando mutendekeo adala muganda ochagulanyi. Temumbusa busane mubika byabaganda nsibuka mukyajjajja wange Kaira. Kabube tumbi mukirone ngenda musale kanzigulira tabola abantu bakika. Obeera butalaba okuleka wali muganda ogwate n'okozesebwa ng'omunene. Mukyawule okusosola okukuba kumanya musayi gonga nenda yetugatta ya Nakalama. Ni mumalirivu nnyo kuviira ku kyantumu okulembera abantu bange. Ni mumalirivu nnyo kuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nsobola. Ngumidde n'okukubibwa nange bwagye nasibuka era nga ne mu makomera nze nsibibwa. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wa Katonda. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wange Katonda. Njiza obuyimba bungi gasinga kubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abakama bange nimwetwaze nnyera nga ngunzi. Njiza obuyimba bungi era nga nkubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abalonzi bange fuba okola ekituufu era ngonze. Siyinza kweyisayisa kikungu
ebyo bibaka wange nga ngenze singa eyo yali neeyisa mwendi pawo yampini mpagidde mumwe ebyo mama Azizi baba tokwata ku ndonge nkubire padam tuba munange nnyo kano badde okalaba tuba kacale wange kano badde okalaba tuba munange nnyo kafeero nabuddeyo kamoca gyemucanga nzijambalamandesya danzize kutapira njiri navuga muntu mulamu baana basibi yali omufuuyi w'esadazo nageto nakola ki nga mukumboomera ninyenyeza n'obulyanga zengula bando ne moketo nga bakwata ku ttama twaliko abaana ngo ne yosefu mayanja nga katufuuyira pege tumamuleke mu bujja twali bakiwago ffe n'okusinga agambye atya twali bakiwago nga edi mutwe nga bwe tukusanga manjenwa eŋomi tokubazoowuma twajuga ekibuga twafuwa amaki twadigoma ebiwala banange esebo nze tondaba kati sebo okubonga ne bano babesije ne bamawo nali kibanda pull up blessed love yeah man it's like only yesterday when I was in my early 20s we give thanks for the gift of life we give thanks for the thousands of second chances that we've been given in life to make a difference to learn through the hard times like Malcolm X one time said don't be so quick to judge a person because they don't think like you or see the way you see things. Because there was a time when you did not think the way you think today. So, let's try to be patient with them. Bajja tutegera maana. Nange mnamala emyaka mingi nnyo ngamba maana abo abantu bali mu byabwe abo ba politician until I realized nti tuyina naffe okuplaying a part. I hope it did not come almost too late. Naye nammwe mujja kwebuusa nga mmwe. It's a pleasure again to have you friends. This is the Freedom Show. We use music to address the issues. Tuyitamu nnyimba muno ne twogera ku bintu ebituluma. Like Bob Marley one time said, when music hits, you don't feel no pain. So we hope you don't feel no pain. Because what we're saying is the truth and nothing but the truth. So katonda tubere nga tubakuba guno muziki. Dance! Freedom comes to those who fight, not to those who cry. Because the more you cry, the more your people continue to die. So rise, free yourself. Yaga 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 yaga. Bada bam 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 bam. I don't know why the corruption is too much. Yaga yaga yaga. Why the price of electricity too high? Yaga yaga yaga. Why the price of education is too much? Yaga yaga yaga. Can't you see the tribalism is too much? See, I would like to communicate about the things that we have to eliminate, the ignorance and poverty to eradicate. All the world I get to people to him to educate. Yum, don't you try to politicize, don't sing or be whining, criticize. Sensitize me, sensitize, cause I know my people must realize the most important thing, that true liberty begins in your mindset. To free the people, they must educate, but education is expensive to get. It's like you say we carry water in a basket. I don't know why the corruption is too much. Why the price of electricity is too high? Why the price of education is too high? Can't you see the tribalism is too?
Temudao mwerimbe. Temudao mwerimbe. Moza tukava mago. Temudao mwerimbe. Moza mulinda government bayambe. Temudao mwerimbe. Mbokugana rale bayamba mwe. Temudao mwerimbe. Akawanika ka COVID mubimanyi. Temudao mwerimbe. Nga COVID bamukola mu musimbi. Temudao mwerimbe. Bano COVID bamukola mu musimbi. Temudao mwerimbe. Mbu scientific bichi. Mulikola mutyanga bechanze. Bano bana Uganda nga bakoye. Mulikola mutyanga basazewo. Ne bava mu mayumba ne balumba. Mulikola mutyanga banyize nga abana b'Emali bwe banyize. Mulikola mutyanga bechanze nga abana b'e Misiri nabo bwe becanga. Olikolota bechanze nga abana ba Kampole bwe bamugoba. Olikolota bakugobye nga Omar el-Bashir bwe bamugoba. Olikola matyanga bakugobye nga Taliwo Gaddafi bwe bamugoba. Olikola batyanga bechanze abana ba Geto nga bakoye. Olikola obutya ne bakyalibo nga bakukoze akamugabe. Olikola otyanga bakoye abantu bonna bonna nga omuntu wa famire y'omusalo gw'omwezi tegumulisa kumala wiiki kumwezi. Akawunga ke mugaba tosobola nakukawa nsolo. Ebijanjalo bye mugoba tosobola kubirisa mwana wo. Amata ge mugaba namwe mugalaba. The truth we speak, nothing but the truth. One drop like that, one drop like that. Katika mbyogere. Huh? Listen. Bwemutuba mu masomero fizi tusasira zimu. Naye emirimu gibera gy'abalonde. Abavubuka baffe betting gwe mulimu. Magala ekibuga. Zi arcade ne muzisiba. Zimolo mwana watu ne muzireka. Omunaku yanyigibwa mu COVID. Omugaga nga mwete bimkwatako. Emotoka eza government. Abantu bamwe be bazivuga. Emirimu gya government era abantu bamwe be bagirina. Ebifo mu polisi abantu bamwe be bagirina. Ebifo mu magye nabyo abantu bamwe be babirina. Esente za COVID siraba bwe zirongoosa mu malwaliro. Tell them. Are you feeling? Oh yeah. Are you feeling irate? Sending greetings to all the fighters, all the freedom fighters, wherever you are. Keep strong. Keep strong. Keep solid. Keep pushing. Freedom is near. I don't know why the corruption is too much. Yes, man, freedom will be the ultimate prize. The price has been paid. I want to dedicate in a very, very, very special way, ladies and gentlemen, this show to a lady called Rita Nabukenya. She was murdered by the police as she was coming to court to hear a case. Now, here is the story. Today, the president and the Electoral Commission are banning public rallies. They don't want the message of freedom to reach the people of Uganda. They claim we should communicate on social media. But hey, once upon a time, the government presented a proposal which became a law and put a tax on social media. The president was saying social media is used for Ugambo, but I know that social media is the mode of communication where young people meet and talk. Many of our young men and women don't have jobs here. They go to the desert to look for greener pastures. The only way we can keep in touch as family is through social media. But he put a tax on social media with all due respect to the president.
And now, when me, my brother Joel Senyonyi, my brother Raymond Mujuni, my brother Apas, my brother Nubian Lee, my brother Dan Magic, and very many other brothers and sisters like David Lewis Rubongoya, like Roy Semboga, like Chairman Nyanzi, decided to go and protest against this tax because it was immoral. Young people use the internet to communicate. Right now, I am performing to you on Facebook, on social media, because it is our only way we can communicate. We are first world brains stuck in a third world country. In fact, this is not a third world country. We only have third world leaders. Anyway, we protested against the tax. Many of us were arrested, like Julius Katongole, like Nyanzi, like Eddie Mutwe, like Selecta Devi, and were taken to Luzira prison. Later, I was also arrested and arraigned in court for protesting against social media tax. So Rita was riding to come to court and stand in solidarity with the brother because she was putting on a red beret. She was deliberately knocked down by a Uganda police car, and they killed her in the full glare of surveillance cameras, which you and me pay for. The police said that happened in front of a camera, but again, later on, the police spokesperson came out and said the footage has gone missing. Anyway, I don't mean to bring back sadness, but I want you to know why I respect and celebrate Rita Nabukenya. Sister, rest in peace. Fetucha Pamba na tucha chikuba. Dancer Next Fire. This song is called We Are Fighting for Freedom. This is a message to the government expressing what's exactly on the people's minds. Wako ebinyigirizo obulamu bwaffe mazima mutumala keddembe lyaffe Uganda etambula edda mabega mutuse n'okutwetamya eggwanga lyaffe mulimba mutufuga bubi nnyo nammwe kale tetuganye mwalwana mu nsiko naye gwe omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazaala nadda kino mukiŋŋambire muzeeyi abamutuukako ne bazeeyi banne bamugambeko en'ensonga nkyamunyo gyalemeddeko kati eggwanga lyonna lyetamwada amazime yalinga demokrasi mwagibuluga kati yafuuka na hypocrisy. Yes, eyali fundamental change mwagizaalawa mugifudde no change. Ensonga ez'abalwanya zonna mwazibukako nammwe mukolabira ebyabali naye nga yo constitution yaffe ejja kuddawo nga tumaze okukutwala embiro. I say we are fighting for freedom. Bannayuganda bali ku mawanga, we are fighting for freedom. Bagala kukomawo waka Bannayuganda balusudde mwakaba bayasiri n'abalala. All right, listen, second verse. We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master and the citizens slave. The pearl of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? See what you're doing to our nation. What are you teaching the future generation? See, our leaders become misleaders. See, our mentors become tormentors. Fighting corona, but fighting with guns. I said, we are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Bannayuganda bali ku mawanga. Ola ne baboyi, ne mupowa baboyi. Freedom means that everybody is identified by the content of their character, not by their second name, not by their tribe or religion. Freedom means that even if we don't think the same, you don't have a right to beat me. Freedom means all of us are treated the same, rewarded the same for the same work, and punished the same for the same crime. Freedom means all of us as citizens of a country, as members of society, deserve the full respect. So, in brief, what we are fighting for is not just positions
all we want is the same. And this happens to all freedom fighters all over. We might differ in strategies or techniques or approaches, but our ultimate goal is the same: complete freedom, complete justice, and complete equality. And that we are going to get. Kalino okununula eggwanga kituuka katako abaana ba Uganda fena. Ziramu nti okununula eggwanga mulimu gwaffe abaana ba Uganda fena. Era manya nti bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo oliddemu ensi olukwe. Naffe abakulwanirako gwe n'osirikireyo beera otusadase. Ono omusajja tumutya buti naye nga twakuŋŋanye nkiddamu nti tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Blessed love. Blessed love. You see, ladies and gentlemen, we all fight for freedom. And I must say we credit it to those that came before us. On this show, I want to send respect to all the freedom fighters, particularly here in Uganda. Dr. Besigye, Norbert Mao, Jenumugisha Muntu, Dr. Paul Kawanga Semogerere, and all those other politicians. But I also want in a very special way to recognize the role played by the great late Christopher Sebaduka, Fire Rutaya, and all the artists that have been singing about issues, respect in all aspects. You inspired us, and now we are here to add our energy on the noble job that is being done. So nobody can do it alone. We must do it together. We are young people who come with so much energy, so much youthful energy. But again, power is nothing without control. So we need the guidance and counsel of the elders. That means we must do this together. The young and the old, the male and the female, the rich and the poor. We must all be united forces of change. Dance that fire! To all the freedom fighters all over across the divide, remember that unity is strength. Ladies and gentlemen, Joseph Sass, once more. Lord of mercy. Okay, how about you? United forces of change. The only way we're gonna get a liberation. United forces of change. The all of us must come together as one. United forces of change. The all of us come together as one. United forces of change. All of us must come. Listen. Our people complaining night and day. They wonder why we continue to live this way. But I know that things can change someday, if we really want them to change anyway. Uganda land of abundance, but Ugandans living in deficiency. The leaders want life presidency. We must abandon that silly tendency. Uganda rich but Ugandans poor, because the leaders them drunk on power. They run nation like family affair. The citizens suffer but they don't care. United forces of change. They all of us come together as one. United forces of change. Opposition come together as one, please. All of us must come together as one. Alright, let me tell you. So now we say whether you are JMA, whether you are DP, whether you are NRM or you are FDC, whether you are CP, whether you PC, whether you are ANT, banegwanga bali malao, abanyasinga tabantu bali mukufa na njala, bwetwegata ne tugoba abana bajega tusobola okutasa eggwanga ensega. United forces of change, tubasabye come together as one. United forces of change, the people them must come together as one. United forces of change, Banange come together as one, please. Joseph Saxi, Bambika, man. Lord of mercy. I can be a justice as you.
mercy. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday. Where the best? Where the best? Go ahead, Bessie. I can bet you. I can bet you. Abalala na bombalaba. Simana ovo balaba. Na balaba. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday. If you really want them to change anyway. Uganda rich but Ugandans poor. Because the leaders them drunk on power. Them want nation a family affair. They say this ain't proper. Lord I must united forces of change. The only way to get a liberation. United forces of change. People come together as one. Whether you are Eastern, whether from Eastern, whether you are from Central, whether you are Eastern, whether you are Northern or you are Western, whether you are Islam, whether you are Christian, whether you are culture or you are Rasta. Blessed love. Yeah, man. Like King Selassie one time said, until the philosophy that holds one man greater and one man inferior on account of anything, skin, color, race, tribe, religion or creed, until that philosophy is finally and permanently destroyed and discredited, it will be war. We might not fight violently, but we shall fight to the end. The beauty about it is that our fight is a legitimate fight. It's not a secret fight. It's a public fight. It's not a violent fight. It's a peaceful fight. Because the people who are fighting against are violent. And we know that violence cannot stop violence. Only peace can do that. Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. And like Dr. King say, hate cannot stop hate. Only love can do that. Twagala kola buli kimu tukolanga tukikola mu ddembe. Tugenda mu kulonda okujja. Njagala okuyisa omukisa guno obasaba okubeera ab'eddembe. Mubeere baddembe. Naye nga temulinyirwa ku mutwe. Mubeere assertive. Muyimirirewo. One, musewe eddembe naye nammwe mubanje eddembe kubanga muli baddembe. Buli kintu kyonna kyonna amateeka gaffe kyekogerako gakuwa bw'eddembe nga gwe omuntu wa bulijjo. So n'okulonda kuno twagala kubeere free and fair. Nga kwa mazima na bwenkanya ate nga kwa ddembe. Kubanga okubula ebbola ly'amazima n'obwenkanya lirijjawo eddembe. You know, you cannot have peace unless when you have justice and honesty. So let us put the ingredients together that bring peace. Kana kaimba bakaita ddembe njagala kabaweereza mwena mwena abaana abafuna eddembe agamuntu abagenda okwewandiisa abagenda okulonda. Dance of fire! Aramasi. Ani akajukirako neto waliruddawo ebiseera ebyo. Abakubangana abalumangana abatemangana balaba bafumangana mu kigo ky'okulungamya kw'omuntu eyandibaddewo okulungamya abavubuka lwakiko bakulembera mu kukola obutabanguko bino byonna beeratidde nnyo okulwana mu bavubuka kususe nnyo abakulembeze kibaswaza nnyo kale abavubuka nze nsaba tukole bwe tuti okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bubeere bwa ddembe ne muzeeyi apowe mu ddembe Uganda etunyumire nsabye okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe naffe tuvimbe mu ddembe obulamu butunyumire muva ku independence tuli mu ntalo kyekireetagako
kuva mu independence tuli mu ntalo kyekiganye ne Uganda okula lwa ntalo buli gavumenti yezena ntalo ate baagala okugenda zibenga ntalo bakikola batya bali aba Tanzania bakyusa nga tewali kulwana ntalo bakikola batya balimba na Kenya bakyusa nga tewali kulwana ntalo bakikola batya bali ye tewali kulwana ntalo lwaki mukitandika abasebo abakulembeze okulwa mu ntebe kyekireetera Uganda okuvuga Muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe. One drop. This is unfiltered. One drop. Kuva mu independence tuli mu ntalo kyekiganye ne Uganda okula lwa ntalo buli gavumenti ejana ntalo era baagala okugenda zibeere ntalo bakikola batya bali aba Tanzania abakyusa nga tewali kulwana ntalo lwaki temukitandika abasebo mwagamba kyekyabalwanyisa entalo lwaki temulabira ku Mandela ye yavuga kimu n'atabendera Muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe ye gwaleetedde Uganda okufuuka eddebe buli ayogerako bamufuula mulabe nze mwalu akatonze kati okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe banange tufuuke baddembe Uganda etunyumire ensabye okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe banange tubeere baddembe wando kano ge mazima gali agakawa abasinga bagatyanyawo ano ge mazima gali agakawa gwatana kimanya kati nkubuusa boy obanga odala oyagala Uganda ne mu bikolwa okiraganga tuzimba omusingi guyambe Uganda n'abaana baffe kwe balirabira bamanye ky'omuntu okugenda mu buyinza tekikyetagisa kuyiwa musaayi bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekimwetagisa kucunya banne bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekitegasa bamanye ky'abantu besimbawo abantu ne balondako abantu besimbawo amateeka bwe gabagamba ne mwami byabakama kana kayimba kakunyumire ne bakyali bo bonna nammwe kabanyumire manyi nti mukola amateeka era bino mukimanyi ky'abantu besimbawo abantu ne bakuba campaign abantu ne balondawo asinze nga abafuga gwe basinze nga asikawo naye gwe abakulembeze kati bimuyoga kimu byakulimba lwaki mutufuga bubi bwe tutuse okulonda ne muteekawo okukyanga lwaki mututidde nnyo tutuse okulonda muteekamu obukolomoni kiki mutidde nnyo tutuuka okulonda muteewala ebya campaign nga mutidde nnyo mbu scientific campaign lwaki mutidde nnyo gendako oyitireko wa mu kikubo mwe mutidde nnyo naye musanze bana Uganda ababuufu mutidde nnyo okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe Muzeeyi agende mu ddembe Uganda etunyumire nsabye okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe bana Uganda tubeere baddembe Yeah man, Frantz Fanon say every generation must identify and discover their calling and either betray it or pursue it. This is the time. And like Yoweri Museveni said in the 1980s, that if a government has closed out all means of peaceful change, what do? The question comes back now, 40 years later. Remember that, every youth in Uganda. Bus!
Come in, Nubian. Sing, sir. Omusolo nga gukedde Tuliyambale gule. abalimi nga tufunye akatale Tuliyambale gule. wenga mu nsi olina eddembe Tuliyambale gule. tuliva mu Uganda empya Tuliyambala. engule zimasama tuliyambale gwe tulivimba mu Uganda empya. Eno basi ya pasta bugeme kanjimbe. Okay. Mukozesa mirembe temulwana. Tuliyambale gule. Bena tuli bana baluhanga. Tuliyambale gule. Bana Uganda tuli baluganda. Tuliyambale gule. Tulivimba mu Uganda empya. Olutalo nga luwidde. Tuliyambale gule. Tuliyambale gule. Tuliyambale gule. Olutalo nga luwidde. Tuliyambale gule. Tulivimba mu Uganda. Blessed love. Ladies and gentlemen, King Saha, and on the left, Dr. Hilderman. It's always an absolute pleasure. You cannot do music alone, just like you cannot change the world alone, but at least you can be the gum that puts people together. Kabanda! Yaman, respect. Kabanda, respect. Vian, Pankian. Yaman. One love. Yaman. Katindo Vinovio, now you hear it sounding nice because in the sound we have both the top producers in this country. Ladies and gentlemen, we have Tony Hose in the Viuma and we have Pademan in the Viuma. It's an honor. This is the creamiest, cream de la cream. Neka kati tuuze kayimba chimwana. Akote kamara, tumazo baimbira kayimba. This seems like the climax of the Freedom Show. Blessed love. Make me continue with the show. Respect King Saha. One love, one love. Respect Dr. Hilderman. One love. All right, katika tukubongera ate. Start it. Hey alama. Hey alama, noi, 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 noi. Hey alama. Amasungu buli wingala banzi ya see sunshine. Nendoza bwekibera baby nga you are mine. Kubano liwe nakusanga nga tuli moda. Nenkuza abantu zineko nawe omunyiko squeeze. Kakuba chengamba olabika nga tampenda. Baby manya buli choyenda. Zenchikuwa kabondo nenda. One day you say it is on the Kanya, another day you say it is in Bobi. One day you say you are on the Barak, another day you say you are my UK. Anya de pingo itiri mochinya olinganga dai ni mobile. Na yenga chanega, ejana chanega mama. Singana lingi na waka huku, nani bade nangi ni amasabu. Kugame chanega, chanega mama. Singana lingi na waka huku. Jizaba tolo vera kubana balala kubana kewete. Nezere moto wakwe mulisanyo na yenga wakawari. Wona bonjere kabo pido mutini na ewa tumende. Papa trigo balala babingo munyama na ewa kawamba. Dolo mwa kwaneza sete na mana na tumuga ngete. Obulunyi boboza naze. Ono mana nyirira mpanze. Basika mpulira nsanuka mwabekola mpulira mpoteza amazoke kakubinyoni bao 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 naye nga kyalenga ekyana kyalenga mama singana lingi nawakawo nandibadde nange ndi amasafu kyalenga kyalenga mama singana lingi nawakawo nandibadde nange ndi amasafu
Sidi manjiga mukwano Ebole tazibule nazikatapira wano zonitabo Ebole tabirole vyati ya gazi sepano nomana Unu imano molonji Nesibide abalalamba buse Eranda ina muganyabo Kojagade abalalamba chaye Yetuka, yetuke na ye Mutute wange Mama chalenga Chalenga mama Singana liji na wakauku Nandi vane nange nyamasabu Chalenga Chalenga mama Singana liji na wakauku Nandi vane nange Yeah, man. Coming to you straight from One Love Beach in Busabala. Kana kaimba kasembayo njagala kawereza abachali bange betukoze nabo concert eno abatali maso ka kamera bali mabega kamera betutayogera ko naye nga batu supportingireyo mwena tukabawereza namwe bachali bafa ababerako ne mulaba concert zino. Chakabinyo, this is the only way we can communicate to you. But in a very special way, Raba Chaliba Njagala kana kaimba tukabali fena. Ba legend bona tulinabo, the legendary Tony Hose, yali mubyo mao mabega, sebo jakujo gubale mu. Yeah, Jaja Pade, the original Pade man, Michael Oma, Dan Majiki, muje tugubale mumwa. Gutandike started. Baba mukumenyeke Jejo Nemuru Jejo Amanyi Gego Sipidi Babi tandi kampona mutandi kwangu kuna mubwa mirigo Iyengo yogero jatimba muketo keno itumutu Edu abatuizo Come in, Michael Uma. Ladies and gentlemen, Solomon Kampala, Soko Jotu Bali Lemwe. Give them a dance, Solomon. You are a big boy now. Goodbye. Jejo. Taps ko camera, Jango ano taps ko camera. Jango lemo. Jejo. Jango na kamera yo. Jejo, amanyi kego, sipidi yo. Agabiadia, jejo, amanyi kego. Selecta Devi. Give them a dance. Jejo, Devi yo. Amanyi, mama yo. Manager John. Jejo, baby yo. Jejo, amanyi kego, baby yo. Uria, twami tandi kampona mutandi kwangu bona miwa mirigo. Iyengo yogero jatindi mudongo no itumutu. Chetwaba twesowola yo netweyogera kongo bulumwe bwa mirigo. Abantu bakuwa basibwa nabandi basibwa naye twakuma netukuse ensonga wenjogera ndyonayogera nozaga tyoziraba ensonga sukali ego nesimanyoga tukongera amanyi Jaja Pade. Ladies and gentlemen, the legendary Pade man. Tony Hose. Ladies and gentlemen, the legendary Tony Hose. Kimujana kamera. Oyo yeze pisaze eba. Yawe na mkamera na yawe na fumbe vya kabili. The legendary Michael Uma. Get them. Akakanzu keko. Ikanzu yeyo. Ka Uganda keko. Nekakala keko. Jejo.
You must give us some dance today. Ladies and gentlemen, a long time backup artist, Sharon. Chejo, Kadansi Keko, Bambi Chejo, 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 Sipidi Yeyo, Amani Keko, Don Sharif Naja, Chejo, Amani Keko. Okay, second verse. Practical Muguru Tabe Chirimu Kwango Kudu Janka. Practical Nubi Anita Jano, Nakubaka dance. Ani Ayala Kunubi and Nigazina dance. Umunubiaka, Umunubiaka, Yawaraka, Kadasi, Kalawa Masima, Umunubiaka. Thank you for watching. I want to know if I never dance. Patrico, I dance Geko, Mama, I'm at Geko, I dance Geko, hey, yes, no man, you were to Tabano. Katitula ikatutabuse saka anyate kugenda mu spirit ya pere aba muziki mundekere mwako ba MP banange abantu bandekere mwako ba MP. Friends, it's a pleasure being with you on this show. We call it the Freedom Show. Nera na fetunyumirwa tubadde wano ku One Love Beach Busabala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mukama b'omukisa. Bulira Kajeko, blessed love. Thank you very much.